baphulaphuli beSabela FM kwincwadi kaLuka isahluko sesesihlanu ivesi yeshumi elinethoba. Luke chapter 5 verse 19 athi akuba engafumani indawo angamngenisa ngayo ngenxa yesihlwele, akhwela phezu kwendlu, agqobhoza ezifulelweni, amhlisa ndawonye nokhupho, ambeka phakathi phambi koYesu. Ilizwi lethu lanamhlanje silifumana kule ncwadi kaDr. Luke kule ndawo ethi agqobhoza, amhlisa ndawonye nokhupho, ambeka phakathi phambi koYesu. Baphulaphuli beSabela FM, agqobhoza, amhlisa ndawonye nokhupho, ambeka phakathi phambi koYesu. Sihambe ke nomgomo othi gqobhoza inhliziyo yakho uhambe ngokholo. Gqobhoza inhliziyo yakho uhambe ngokholo. Injongo yethu yokokuba simane ukuza kule mvuselelo baphulaphuli ukuba umnqweno kaThixo ngathi ngani kokokuba lukhule uvuyo lwenu nokholo lwenu. Injongo yethu okokuba sizohlala apha okokuba lukhule uvuyo lwenu enkosini kwaye nokholo lwenu bazalwane bethu abazintana. Agqobhoza Ntombo, agqobhoza Ntombo. Sidibana apha nefamily nabantu abaxakekileyo. Ababantu abaxakekileyo bayagulela ngomnye wabo, kwaye imeko yokugula ingaphezulu kokuba sinokucingela. Baphulaphuli beSabela FM, akumnandanga ebomini balo ugulayo, akumnandanga ngakumbi ukubukela umuntu egula. Nalo ophilileyo akumnandanga kuye, nakulo ugulayo akumnandanga kuye. Baphulaphuli beSabela FM, kodwa eyona nto endiyibona kwesi sibhalo Ntombo, uthi umbhali xa ithetha kakuhle uthi aba bantu bazama ukungena ngomnyango Ntombo. Xa bezama ungena ngomnyango kwacaca into okokuba abakwazi ukungena kuba isihlwele, indlu igcwele ime ngembanga. Baphulaphuli beSabela FM, agqobhoza, amhlisa ndawonye nokhukho, ambeka phakathi phambi koYesu. Sithi baphulaphuli beSabela FM, gqobhoza inhliziyo yakho uhambe ngokholo. Bazalwane bethu abazintanda, eyona nto eyenzeka apha Ntombo endiyibona kwesi sibhalo okokuqala, ayimsithelanga umninimzi into yokokuba abantu bangaba baninzi ekhayeni hleze umonakala bekhona. So xa bebona babantu into yokokuba uYesu ungaphakathi endlini,
And uYesu uvule izandla Dombo wamkela bonke abantu abagulayo ukuze abaphilise. Kuverse 17 Dombo ithi uYesu ezele ngamandla kaMoya Oyingcwele. Amandla okuphilisa. This was a glorious moment Dombo. For into yokuba ufumana uYesu in action ephilisa abantu. Baphulaphuli besabela FM. La madoda ayagulela. Baphulaphuli besabela FM. Kodwa athi kungcono konakale impahla okokuba kusinde umuntu Dombo. Ngamanye amazwi xa besithi aba bantu baqhekeze phezu kwendlu Dombo bagqobhoze ugqobhoza Dombo akocenga nto naxa isikhonkwane singena edongeni na akucengwa Dombo xa into ofuneka igqobhozile igqitha kwimeko ezivalileyo iyotsho ngaphaya kuthiwa ke loo nto yeyagqobhoza. Uthi kumbhali bagqobhoze erufini bamehlisa umuntu ogulayo nokhukho lakhe bambeka phambi koYesu phakathi naphakathi apha endlini. Baphulaphuli besabela FM apha ezingqondweni zabo Dombo inye into ababenayo babesithi kungcono konakala izinto kusinde umuntu kuba baphulaphuli besabela FM umuntu unexabiso kunezinto. Baphulaphuli besabela FM man is valuable over things. Baphulaphuli besabela FM umuntu Dombo unexabiso ngaphezu kwezinto. Baphulaphuli besabela FM lento aninoyazi nide nifumane imbalelwano zikampostile uPawulos. Xa isithi umpostile uPawulos baphulaphuli besabela FM izinto Dombo endandizazi zixabisekile yazeke izezi endandinoma phakathi kwabantu ndiqhayise ngazo. Ubala izinto ezine Dombo uPawulos uthi ukwaluswa kwam ewe neentsuku ezisibhozo loo nto leyo ibalulekile ezelwe kwaye Dombo abuye athi umpostile uPawulos ungumSirayeli wesizwe sakwaBenjamini. Baphulaphuli besabela FM kweza zindlu eziyi-12 uthi umpostile uPawulos uba bekukhona into bendinokuyimisa ndithi balulekile bendothi ndingumSirayeli wesizwe sakwaBenjamini umHebhere nozwane. Kodwa aphinda athi kwayena ndisuka kwiqela labaFarisi. Legally speaking baFarisi niyabazi baphulaphuli. Agqibele Dombo ngelithi naxa ndandingakholwa I was uncorruptible. Office yam ndandingacorrupt ndandisenza umsebenzi wam. Baphulaphuli besabela FM kodwa xa isehla nale verse umpostile uPawulos kumaFilipi chapter 3 xa isehla nale verse uthi ndisuka zona ezo zinto zabe ziyinzuzo zona ezo zinto ndazibalele kutheni zinxwaleko ngenxa kaKristu. Because man is valuable over things. Uthi umpostile uPawulos ndithe xa ndibona izinto ebendicinga zibalulekile ndathi ukwazana noKristu kwaba yincamisa. Baphulaphuli besabela FM la madoda Dombo aqhekeza iroof yomzi engacelanga mntwini kuba baphulaphuli this is my theology. Ndifuna usuggest izinto ezimbini baphulaphuli besabela FM xa la madoda esenza le nto Dombo ngoba man is valuable over things.
Mandiqala mhlawumbi ndibalisa ibali. Kukhona umfo Dombo owake wachona imbumbulo edutyulwa ngamajoni kwilizwe babe-infiltrate kulo bezobulala upresident welo lizwe. Wabalekiswa lo mntu wasuwa esibhedlele. Xa esiva amajoni ne-politicians into yoba lo mntu wamkelwe esibhedlele, athi acela u-CEO wasesibhedlele, athi kuye, le ndoda niyifake idrip nisindise impilo yayo, yi-terrorist, sinikele yona. Uthi u-CEO, umsebenzi wesibhedlele Dombo is to save lives. Owethu umsebenzi sibizelwe loo nto Dombo ukusindisa abantu. Uthi whether he's a terrorist or not, andinanto kodwa into endiyaziyo mninye umntu uxabisekile and umsebenzi wobugqirha nobunesi ukusindisa impilo yomntu. Baphulaphuli beSabela FM, ewe ndizothi ke le vesi xa isithi agqobhoza la madoda, ewe amhlisa ngokhukho ambeka phakathi phambi koYesu. Le vesi Dombo isuggest into ezimbini. Eyokuqala into ithi God is accessible. uThixo uyafumaneka, uThixo uyafumaneka, ukho uThixo kwaye baphulaphuli beSabela FM uyafumaneka. Ewe le vesi ithi Dombo God is accessible. Athi la madoda noba kungaba khona into eludonga evalileyo agqobhoza Dombo. Abaphulaphuli beSabela FM sizonimema ngoku u-2026 sizodibani nokholo olugqobhozayo. Gqobhozela inhliziyo yagqobhoza inhliziyo yakho uhambe ngokholo. Baphulaphuli beSabela FM, eyona nto ngoku Dombo eza kusinceda, ewe Dombo, abantu bahlale besinebelisha besixelela into yoba singobani, asifanelanga into ethile nayinto ethile, singabantwana bakaThixo, singumfanekiso kaThixo. Baphulaphuli beSabela FM, izinto esizisweleyo uThixo unazo ngokholo. Baphulaphuli gqobhoza kulo nonyaka kwizinto ezingenokwenzeka kubantu uThixo zinokwenzeka ngokholo. Gqobhoza mphulaphuli, gqobhoza mphulaphuli weSabela FM. Yona nto esiyithethayo jonga Dombo, uthi uYesu apha kwaba bantu emadoda ndibona mna ukholo apha kuni. Yona nto endibonayo apha kuni lukholo. Ndibona ukholo. Baphulaphuli beSabela FM, uYesu akaboni monakalo weroof, ubona ukholo. Baphulaphuli beSabela FM, ubona ukholo. Baphulaphuli beSabela FM, hey Dombo, la madoda athi Dombo sonqiyama ngoThixo. Xa isenza esisenzo Dombo, athi Dombo soba kuThixo sebephambi kwakhe, sizoyidlala aphethe nokhukho Dombo. Le ndoda hleze ingabonakali into biyegula. Eyona nto ubona umuntu okaSirayeli buyegula wambona ngophatha ukhukho, ngoba ukhukho uthi asakuphumla andlala ukhukho ahlale phansi, uqonda into yoba lo mntu lowo akaphilanga Dombo. Ewe ke ngoku uxa lo mntu bemehlisa nokhukho Dombo, behlisa ne-evidence yoba sisigulane esi, yi-patient le. Baphulaphuli beSabela FM, uthi uYesu kodwa xa ibajonga uYesu ababantu athi kubo ndibona ukholo. Ndibona abaphulaphuli abantu abangqiyame ngoThixo. God is accessible. Oh Dombo, gqobhoza inhliziyo yakho, mphulaphuli weSabela FM. Xa uzogqobhoza inhliziyo yakho uhambe ngokholo. Sosikhathi, sosimona, sosinhlabendwane zeyisa mphulaphuli ukuze kwande uThixo. Mawunciphe wena kukhulu uThixo enhliziyweni yakho nobukhulu bakhe. Baphulaphuli beSabela FM, ewe ndizothi kuni, my first suggestion is that le vesi ithi kuthi God is accessible bethunani. God is accessible bethunani. God is accessible bethunani. Kuyakwazeka ukufikelela kuYesu
Iyakwazeka kufikelela kuYesu. Ewe Dombo, kuvale abantu Dombo. Nkosi yami. Nabo abantu baze kuYesu. Banomdla kaYesu Dombo ababantu. So it's not that i-obstacle ngabantu abangenamdla kaYesu. Nabo abantu bazisa abantu babo abagulayo. Baphulaphula beSabela FM. Nabo ababantu bazise ezabo ingxakeko kuYesu. Le Dombo ekuYesu. uYesu uvula izandla. Besiza bezihlwele bonke uyabamkela. Baphulaphula beSabela FM. uYesu ukho and uYesu uyafumaneka, uYesu uyafikeleleka. Baphulaphula beSabela FM. Okwakho nje gqobhoza inhliziyo yakho, gqobhoza inhliziyo yakho. NguDavide xa igqobhoza inhliziyo yakhe, ewe emveni koba uNathani esithi kuye, indoda kumkani ekhohlakeleyo nguwe, eyenza amanyala nento elisikizi nguwe. Lo ndoda, indoda efanele ukufa nguwe. Wathi ukumkani akuziqonda into yokokuba wonile phambi koThixo. Baphulaphula beSabela FM ngesithilelo sikaNathani. Wathi ukumkani, dala Thixo phakathi kwam inhliziyo ehlambulukileyo. Baphulaphula beSabela FM. Ewe gqobhoza inhliziyo yakho, gqobhoza inhliziyo yakho. Dombo, intsikelelo zabantu zibanjwe zinhliziyo zakho. Dombo, iziqalekiso ezehla ebantwini namashwa asenhliziyweni qala. Baphulaphula beSabela FM. Ewe Dombo, kukhona utata owake wa-attenda i-graduation yabantwana base-preschool Dombo. Lo tata kuthiwa kwakubiza igama aqhwaba isandla, kubiza igwama wabaqhwabela bonke abantwana babegreda. Baphulaphula beSabela FM. Eyona nto esiyifundayo apha yinto yoba bethunana ungajongi into zakho kuphela kodwa ukhathalele lonke uluntu. Wakwenje njalo ufuna ufana noThixo. Gqobhoza inhliziyo yakho uhambe ngokholo. Gqobhoza inhliziyo yakho mphulaphuli uhambe ngokholo. Inhliziyo yakho mphulaphuli. Aba bantu Dombo bagqiba okokuba akanothi uYesu lapha angafumaneki. Ewe and akukho nto ivalileyo. Baphulaphula beSabela FM. It's a matter nje of uba bathanele lo muntu ugulayo. Baphulaphula beSabela FM. Dombo, into endiyandoyikisa ke xa ndifundisa isibhalo Dombo ibinye Dombo. Bashumayeli belizwi likaThixo nabazalwane bonke xa niyothandazela abantu ze nazi leni into, because uYesu iqala kule ndawo Dombo. Athi izono zakho zixolele. Athi izono zakho zixolele. In other words Dombo, kwelini ityeli lo mfo akaguli nje, uguliswa sisono. Baphulaphula beSabela FM. Isono siyakwazi ukusigulisa. Baphulaphula beSabela FM. Imiphumela yesono iyakwazi. Ipunishment kaThixo ngesono iyakwazi into yoba sigule. Baphulaphula beSabela FM. And so ke bashumayeli xa niyothandazela abantu abagulayo, mhlawumbi phambi koba nithi Thixo mabaphile abantu, mhlawumbi fanele qala ningene kwinkonzo ye-confession. Nithi uba ngaba kukhona into oyaziyo oqhube ngayo uThixo, hlambuluka ukwenzela into yoba ndibambe ingalo yakho ndikuse kuThixo ndiyothi Thixo nanku umuni oguqukayo. Iba nofefe Thixo. Bashumayeli ezinye izigulo Dombo zitracwa zibangwa sisono. Isono ukwenza into enxamnye nentando kaThixo. Baphulaphuli beSabela FM. Ezinye izono Dombo, okunye ukugula nokunye ukufa kule nkonzo singena kuyo kubangwa sisono. Qala inhliziyo yakho. Bake bambuza kuYesu abafundi besithi, sibona le mfama kone yena na, kone abazali bakhe kusini na? Wathi uYesu, hayi
akonanga lo ewe elilishwa limehlele nje ukuze kubonakaliswe amandla kaThixo. Baphulaphula beSabela FM, ngifuna ukuthi ke bashumayeli ayisinguye wonke umuntu othi xa egula kube kanti wonile. Baphulaphula beSabela FM, zenilube nibe nobulumko ke, kodwa kuleni passage uyesu phambi koba amphilise Dombo uqala axolele izono, uqala athi kuye izono zakho zixolele. Baphulaphula beSabela FM, abuza umbuzo uThixo uYesu onophendulo kwanguye uYesu athi yeyiphi into enzima phakathi kokuthi izono zakho zixolele nokuthi vuka uhambe? Yeyiphi yona nto? Bathi aba bantu abangabaFarisi nabachaza imithetho ezinhliziyweni zabo nguThixo kuphela oxolela izono. Ndifuna ukuthi kule passage baphulaphuli uYesu wayezintroduce kwihlabathi njengoThixo xa isithi izono zakho zixolelwe, kuba bathi abaFarisi nguThixo kuphela okwazi uxolela izono zomuntu, and uxolela baphulaphuli kukubhekela isisono usibeke entshonalanga uThixo besempumalanga, kukulibala ngaso isono, kukusithisa. Baphulaphuli beSabela FM, kungaphinde usikhumbule baphulaphuli beSabela FM, ewe uthi lo mbhali uthi Yesu uthi kuyizono zakho zixolele, zono zakho zixolele, izono zakho zixolele. Baphulaphuli beSabela FM, Dombo mistake yethu, mistake yabantu Dombo, mistake yabantu. Kukho amadoda ayelishumi ayibantu elixhenxe adibana noYesu esitratweni Dombo, ekhutshwe ebandleni ngumbingeleli, esithi bambingeleli uthi umthetho kaThixo xa unexhenxe, unesifo esinganyangekiyo, unokhwekhwe ofanelanga uhlala phakathi kwabantu, icawe yamkhophela ngaphandle umuntu yamnaka esitratweni. Nefamily yakhe Dombo ibithi xa imphakela iphosa iplate ikhwaze ithi sibanibani izothatha ukutya kwakho, ivele umuntu ebezisa ukutya Dombo aflathele abaleke kuba isifo seqhenqe sasosulela. Baphulaphuli beSabela FM, udibana uYesu namadoda alishumi akhutshelwe ngaphandle i-church system ngumthetho kaThixo ngelo xesha Dombo. Ewe bathi aba bantu Dombo bekhutshelwe ngaphandle badibane noYesu, because i-restoration okanye yayiba ngumbingelelo phinda athi uphilile ngokuphindela ebantwini. So uYesu athi kubo hambani